Guys, nan dam ṭhan ha maw? October ninga zanglei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah dingmi hi thawngpang ṭha a um lo, thawngpang chia lawng te si lai. Pakhatnak ah Malaysia ram chungah Chinmi, Laimi anmah le mah an i that kong pakhatnak kan ruah te hna lai i thawngpang chia ngaingai kan theih. Zeiruang dah na that timi kha a tanglei ah Kalay Malaysia lei i ṭuanvo ngeitu hna nih an chim ning tein khan ka van langhter te lai. A pahnihnak ah Paletwa peng ah ULA AA nih tualchung mi pakhat an tlaih. A chungkhar nih an pehtlai kho rih lo, an pehtlai kho ti lo timi kha thawngpang kan theih i thil sining kan zohṭi tu hna lai. Tuzan lei hi a tam si la lo i point hin te lawng si lai, one le two lawng si lai i khakha pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. E thawngpang chung ka luh hlan ah ka chim tawn bantukin atu lio cu khual ka tlawng lo i zanglei share deuh ka ti ko la cu thawngpang chim kho deuh ka van zuam cang lai i kan YouTube channel chungah a um rih lomi subscribe tuah lomi na si ahcun subscribe tuah ve ding kan sawm hna. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu thawngpang kan hmu lo ee na chimmi ah ka timi tete nan tampi. A ruang cu subscribe nan tuah lo caah a si. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah notification lut lai i thawngpang nan theih khawh colh peng ve lai timi kha a biahmaiṭhi phun in van chim ka duhmi a si. Okay, pakhatnak ah van zoh ṭi hna usih ka ti tiah ka duhmi cu Malaysia ah kanmah Laimi le Laimi an i that timi kha thawngpang kan theih. I thil sining a tanglei ka van zoh tuah hna lai i thil sining amah lei thawngzam nih an chim ning in ka van rel hnu ah keimah nih a tawinak in hrifiahnak ka van tuah ṭhan te lai. Hakha peng Hrongvun khua Hrongvun khua tlangval Cung Cung Ṭha Lian cu a rianṭuanṭi hawipa nih a bek ah cerep in a saw caah a nunnak liam tiah kan theih. A tanglei van pe chapmi. Khuasual tuahtu pa le nunnak liammi tlangval Ṭha Cung Lian hi company pakhat ah rianṭuanṭi an si i rian ṭinh hnu ah zu an dingṭi an dingṭinak ah an i vel caah Cung Ṭha Lian cu a hawipa kut in October ni thum 2025 ah a nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih. Thil sining a tanglei ah van langhter chapmi Lainung pa hi Thantlang peng Congthia khuami a si tiah kan theih. An i velnak le nunnak liam tiang a chuahnak kong ah anmah pahnih hi a hlan ah a rak i rem cia lo zong si dawh an lo lo. Zurit ruang ah thil a cang sualmi in kan ruah ko tiah khika lei pawngkam um upa pakhat nih cun a chim. Lainung pa cu Malaysia palek nih an tlaih cang. Anmah ram phungning in tazacuainak an tuah lai tiah kan theih. Eka zawn te hin ka van rel cang bantuk zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan Chinram dothlennak kong he pehtlai in kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah buainak tete a um. Tahchunhnak ah CB le CC karlak hei ti, ZRA le CC karlak hei ti buainak tete a van um cuahmah. E kan Chinram thawngpang zong a ṭha lo. E kan Chinram thawngpang ṭhat lo lawng si lo e kan Kawlram pi a ṭha lo i a chia. E miphun dang ram ah kan ram ṭhat lo ruangah le kan ram a chiat ruangah hmunkip kaa kip ah um in kal in rianṭuan ding in hlawhfa rianṭuan ding in kan Chinmi tampi an kal ve hna. An kal ve hna tikah kan atu cu lainawngnak kong ka van chim hlan ah a dang zeidah van chim ta ka duh ti ahcun kan Laimi nunzia kan thiam lo. Chinmi huap in ka chim lai lo, Laimi huap in ka chim lai. Kan Laimi nunzia kan thiam lo. Malaysia a hlei in Malaysia ummi Laimi tampi kan zia kan i thlen a hau. Kan ram a chia. Miphun dang ram ah zu kan rit, zodaw lawng kan um, lampawng hna kan it, kanmah le kanmah kan i velh, kanmah le kanmah kan i vua. Kan ram a ṭha lo ti nan theih. Miphun dang ram ah kan ram a ṭha lo cu te nan ti rian ṭuan ding ah nan kal. Chungkhar pawcawm ding in nan kal. Nan chungkhar nih an ngeihchun chaw le va mi pek in kan ti lai maw asilole docuai in ram ramhnihnak an kalter hna i kan fale nih ram ram chung an um ahcun harnak an tong sual lai tiin miphun hawi hawi lo ve hna seh tiin chungkhar hna nih an si khawh tawk te i zuam i ramdang lei ah an kuat hna i an si khawh tawk tein chaw le va zong an thaw i ramdang nan phan. Nan phan tikah kan ram sining philh in kan ram dirhmun philh in miphun dang ram ah zurit sa ei bu in buaibainak tete a tuahmi kan Laimi chungah kan tam kan tlawm ti lo. Lampawng itmi zong kan umnak hmun i kan Chinram Chinram chungah ummi kan si tikah. kan umnak hmun in online chung in nan sining tete kan ra zoh tawn. Kan miphun zeidah an lawh? Tahchunhnak ah ram hnihnak a ummi Malaysia, Singapore hei ti Delhi, Mizoram ti pawl a ummi kan Chin miphun zeidah an dirhmun a si? Kan Laimi, kan Lai hawi zeidah an lawh? Timi nan thawngpang kan hlat peng. I thawngpang chia lawngte kan theih tikah khattelei ahcun ram chungah rian a ṭuanmi hruaitu tampi an lung an ra fak i an ngaih a chia. E pasal kan si nan ti ko i ramdang ah miphun dang ram ah tek mah ti ning tein nan um peng ding a si ko ahcun ra kir u law Laitlang ah Chinram ah dothlennak rak kan telpi u timi zong kha tuzang lei ah fak nawn in fak nawn in sawm kan duhmi hna a si. Mah kong he pehtlai in ram hnih ah ummi community nan um cio. Tahchun ah Hakha community a um. Mah bantuk pawl zong nih he strict deuh tein rak kan kalpi law rak kan rak kan zuan hnawh piak ung timi kha ca chih zong kan duh hna. Cu lawng si lo, kan ram a rawk kan ti. Miphun dang ram ah Malaysia siseh, Delhi siseh, cozah sinah Australia, Canada, Denmark, etc. Kan Chin cozah si hna seh cun hruaitu tampi nih kan NGU tel chih in kan ram ṭhat lo kong he pehtlai in an nawl cuahmah, bawm an hal. Asinain bawm an hal cuahmah lio ah kan Laimi cheu tam, kan Laimi tampi miphun dang ram ah zohchia in kan um tikah miphun dang thinlung bawm duhnak lungthin feeling a tlau cang. Kan ram hna hin mah ti hin an um ahhin cun an ram ah zeitindah an um lai timi kha an thinlung chuak um cang caah duhning zong in kan ram dirhmun kong he pehtlai in a kan bawm duh lo mi zong ah hin a tel. Lai ah zeidah chim ka van duh ti ahcun zei si paoh ah kan Lai miphun hna, ka Lai miphun hna ka dawtmi hna miphun dang ram nan um tikah zoh dawh lo tuk in rak kan um piak hlah u law zohchia tung rak kan um piak hlah u law nan nu le nan pa harsa tein Chinram ah an um. Ram hnihnak ah Mizoram te ah zammi tete an um, a dormi an um. Cawm ding tampi an um, zohkhenh ding tampi an um caah zei si poah ah atu ta nan cawlcang ning le nan sining te hin cu rak kan hrial piak deuh ko timi kha The Chinland Information nih van chim chih ka duhmi a si. Okay, a si ahcun kanmah Laimi le Laimi i that i that kong he pehtlai in tlawmpal van tel chih ka duh ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun atu ah kan Laimi le Laimi amah le amah an a vel, an a vuak i cerep an a saw i pakhat a thi timi thawng kan theih. An pahnih in ka dem hna lo i a cangcang cu a cangcangmi si ti awk ṭha. Mah thil a cangmi nih hi hmailei ah Laimi tampi kan lung rak kan fimter seh. Miphun dang ram kan um tikah tuanbia ṭha maw kan ṭial, tuanbia ṭhalo timi kha kan theih peng a hau. Kan ram dirhmun philh hlah usih. Atu ta a cangmi i thahnawnnak kong he pehtlai in lung a fak taktak, ngaih a chia taktak. Lung hi a fak hringhran. Nan kaltakmi nan chungkhar zeitluk dah an ning a zak lai. A thawngpang kan theih ning ahcun zeiruang ah dah an velh, zeiruang dah na vuak, zeiruang dah na thah, zeiruang dah lai an nong timi sullam kha kawl si cang. A phi a chuakmi le kan theih khawhmi cu zu an rit ruangah an hmu thiam lo i an vel i an vuak. An vuak i a hawipa pakhat nih cherep in a sawh timi kha si. Zu rit ruangah, zu din thiam lo ruangah nan kaltakmi nan chungkhar nih nan thawngpang theih tikah zeitluk dah ngaih a chiat lai. Ṭha tein khua na kan ruahpiak a hau deuh cang tim zong kha tuzang lei ah The Chin Information nih ca chih kan duh hna. Mah bantuk thil in cun hmailei ah cang ti hlah, cang hram ti hlah seh. Atutan thil a cangmi nih hin fimnak tampi rak kan chim seh law hmailei ah kan Laimi hi zeitluk in dah kan tlawmmi miphun dang ram ah siseh kan umnak kip ah Laimi le Laimi zeitluk in dah kan i dawt a hau. Chinmi le Chinmi zeitluk in dah kan i dawt a hau. Zeitluk in dah kan i zohkhanh a hau i kan i ven a hau timi kha philh lo tein um hna usih law a ṭha timi zong kha van ca chih kan duhmi hna a si. Atutan thawngpang kan theimi nih Chin mipi thinlung a buaiter lawng si loin mitthli a tlakter. Zei si paoh ah a cang cangmi si ko caah nunnak a liammi chungkhar Pathian tu nih in hnem hna sehlaw in umpi ko hna seh. Duh ruangah a cangmi si lo. Atutan thawngpang kan theih ning cun zudin ruangah a si ko i zudin thiam lo ruangah le zudin hnu i i hmuh thiam lonak ruangah thil a cang sualmi si. Company pakhat ah rianṭuanmi ṭimi zong an si ko caah fak tuk in pakhat le pakhat ṭaza i cuai kan ti lai maw, pakhat le pakhat i rem lonak um loin chungkhar le chungkhar ka ti ko lai cu atu lai ai thatmi le a thimi le a thi lomi kam hnin karlak ah Lai a nungtu le a thi cangmi chungkhar hna karlak zongah remdaihnak chuah khawhnak ding caah thlaza mipi zong nih campi ko hna usih. An duh ruangah cangmi si lo, zu an rit ruangah si ko, zu din thiam lo ruangah si ko timi zong kha keimah le kam in ka hmuh ning ka van chim chih duhmi a si. Mah kong ka chim tikah chungkhar lei zong nih ka bia nan theih tikah phundang rak ka ruat hlah law a ṭhatnak tu in ka chim duhmi si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, khakha pakhatnak cu siseh law a pahnihnak chung ka lut hna lai. A pahnihnak cu Paletwa peng ah ULA AA nih tualchung mi pakhat an tlaih. A chungkhar nih an pehtlai kho rih lo timi kha thawngpang kan theih. ULA AA cu zei phu dah an si ti ahcun thlanglei Kawlrawn ahcun MNDAA le TNLA he a pehtlaimi an si i ka kan Chinram ah cu atu Chin Brotherhood he rianṭuanṭi an si. I thil sining zeitindah a si timi kha tanglei kan van zoh tu hna lai i ka lei thawngpang kan theih ning khan kan van rel hmasa lai i keimah nih ka van pe chap te lai. Chinram thlanglei thlanglei Paletwa peng Dalai myo Anonibu khuami U Nan U U U San Ni Aung cu U Sane Aung cu September ni 20 ah khan Rakhan ralkap ULA-AA nih an tlaih i ni 15 hrawng a rau cang nain nihin tiang a chungkhar nih an pehtlai khawh lo ruangah lungretheih ngai in a um an um an um hna kong tlaih a tongmi hna tlaih a tongmi he naihniam in a ummi nih an chim. U San Sane Aung cu ULAA ukhruainak zung Regional Office nih tonbiaruahnak ngei ding in an auh i a kal. ULAA zung a umnak khua a phan hnu ah a fale a chungkhar caah a herhmi thilri pawl a cawk. Chun suimilam pakhat hrawng ah A theihngalmi hna dawr ah a thilri pawl cu a chiah i ULAA zung ah cun a va kal. Cu hnu in nihin tiang inn ah a tlung ti lo. Nithum a rauh hnu ah U Sane Aung i a pa cu ULAA zung ah cun a va kal i a fapa he i tong ding in an nawl hna nain nihin tiang lehnak ca zeihmanh an pe rih lo. A chungkhar zong nih ULAA zung ah a konglam an va hal nain zeihmanh an let hna lo tiah tlaih a tongmi U Sne Aung he naihniam in a ummi nih an chim. A tanglei an pehchapmi zeiruangah an tlaih ti zong kan hngal kho rih lo. Anih hi chawlet mi a si i amah a hnachuahtu hna nih a dik lo ning in ULAA sinah report an tuah ruangah an tuah ruang zongah tlaih a tong a ton hi a si kho men. Cu hlan zongah cu bantuk in report nak cu a um lengmang. ULAA nih an tlaihmi hna lakah hin a cheu cu an an thin le an taksa karlak ah ṭhim in an sawh hna i a phunphun in an hrem hna, tiah amah pumpak in ULAA nih mi an hrem ning hna a hmu balmi tualchung mi pakhat zong nih a chim ve. Tualchung mi nih an chim ning ah ULAA nih hin Paletwa tualchung mi an tlaih lengmang hna i chekhlatnak an tuah lengmang hna. Cu chungah a cheu cu a phunphun in an hrem hna. Tlaih a tongmi hna i an chungkhar hna nih ULAA hruainak zung Regional Office ah an chung an chung le konglam an va hal hna nain zeihmanh an ra chim duh hna lo mi an tlawm ti lo tiah theih a si. Okay, ka zun khakha thong thongzam ka lei thongzam cheukhat nih an langhter ning ka si i ka zun zeidah van bet chap ka duh ti ahcun Rakhan AA hi an tuahsernak hi a chia chin lengmang. Atutan Rakhan AA tuahsernak hin Chinram lawng si loin thlanglei zei ka ti lai amah Rakhan ram ah siseh cun Rohingya mipi cungah an tuahsernak zong a chia taktak. Kanmah Chinmi Chinram lawng ah si lo. Kan Chin mipi a kan that piak, a kan tlaihhrem piak, an duh le an tlaih hna i an duh nih an hrem hna. Atu ka van relmi chung kha ṭhim bak in an sawh hna i ka a lai bak ah ṭhim an sawh hna i bia an hal hna ti bak si. Mi Chin Chinram dothlennak ding ca kan i bawm hna i Min Aung Hlaing kan kan i dopi hna kan ti tu Rakhan A nih kan Chin mipi anmah supporter a hlei in anmah supporter le a dirkamtu a si lomi pawl cu an duh poah an hrem hna i an tuah hna. Chin mipi nih ṭha tein khua kan ruah caan a cu cang. Rakhan A zo sawsawh ding si lo. CNA ti lawng si lo, CC ti lawng si lo, CDF ti lawng si lo. kanmah mipi zong kan cawlcangh a hau ve i kan hawl a hau ve cang. Hriamtlai lawng rinh awk a ṭhami thil si lo. E ka zawn thil a cangmi hi a sawsawh a si lo i hna i chiat i chiatter awk a ṭhami thil a si lo caah Chin mipi dihlak zong Rakhan A kong ah hin biatak tein kan cawlcang ve a hau i kan hawl ve a hau cang timi zong kha chim ka van duh. Rakhan A a sual zia cu UN sizung ah a phan cang i UN sizung ah Rohingya mipi a thah hna ning, a tlaih hna ning, a hrem hna ning a phan dih cang i chim a si dih cang. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun UN khi cu zakhat ah zakhat a kan bawm lai timi ruahchan awk a um tuk lo. An nih khi anmah UN khi van ra selaw Rakhan ram ah zeihmanh ra tuah la, Kawlram ah zeihmanh ra tuah la lo. Statement ca chuak kho men, Rakhan an sual an palh an ti kho men. UN dan he ai kalh. Human right dan an lonh an ti kho men. Asinain mah pin ka statement chuah mah pin ka thil dang zeihmanh tuahmi um la lo. Eka zong zeidah chim ka van duh timi cu kan Chinram buainak le kan Kawlram buainak cu kanmah Kawl mipi le Chin mipi nih kan phisin a hau. Tim kan mipi nih kan theih a hau. US kan bochan. Atu tiang kum lil cheu chung zei pipa kan tuah piak ma tuah hlah. Australia kan bochan, Denmark, Norway kan bochan, New Zealand kan bochan. Singapore e a dangdang e kan ti. Atu tiang zeidah kan tuah piak mi um? Kan Chinram dothlennak kong he pehtlai in siseh, Kawlram dothlennak kong he pehtlai in siseh, NUG kan ti. NUG nih ramdang in zeidah atu tiang kan Chin kong Kawlram dothlennak kong he pehtlai in an tuahmi a um? Khakha mipi nih kan tuak a hau. Kan Kawlram buainak cu kanmah Kawlram mi le Chin mipi nih kan phisin a hau i kanmah nih kan buainak hi kan daihter a hau. Cun Chin mipi zong ralkap tel loin zei ka ti lai dothlen ah nan kalpi kho lo. Cu ve bantukin mipi zong mipi tel lo ralkap zong rian dothlen an kalpi kho lo caah chawva pek lawng a za lo. Online chung i ram thumnak ummi kan mifim tampi, ram hnihnak ummi kan mifim tampi zong nih statement tampi na kan chuah piak a hau. Kan ram kong he pehtlai in thil tampi na kan tuah piak a hau. Atu chan online chan si. Online chungah si khawh chung a si khawh ahcun tam khawh chung tam in statement chuah. Rakhan e palnak sualnak langhter. Mi Aung Hlaing sualnak palnak langhter. Kan si khawh tawk i zuam ding si. Kan nih cu US kan i bochan, Australia, Canada, Denmark a dang kan i bochan hna. Anmah nih zei pipa kan ram ca kan tuah piak mi atu tiang kum li le cheu chung um lo. Kanmah kan biapi. Mah kong pehtlai tu ca tuzan live chung zong The Chin Information page ah ka chim chih te lai. A biapi mi si caah. Kanmah kan ram a sersiamtu ding cu kanmah lila kan si. Miphun dang bochan cu chikkhat caan te chikkhat te lawng si lai. Chikkhat mah hna tu tiah kan bawm lo he nan thei ko. E cucaah tuzaan le zeidah chim ka van duh timi cu kan Chinram cu Chin mipi nih kan sersiam a hau. Kan Kawlram cu Kawlram mipi nih kan sersiam a hau. Miphun dang bochan lu lak i kan um peng i miphun dang bawmnak kan hngak peng ahcun zei pipa khi a chuak la lo i kan ro chinchin lai caah a rannak in teinak hmu hna usih ti nan duh ahcun mipi zong kan cawl ve a hau i mipi zong kan hawl ve a hau timi kha tuzang lei ah chim ka van duh chihmi a si. Ok, tuzang lei kan ruah khomi cu mah vial kha siseh law thawngpang thar tete um si a um i a biapi mi a um ahcun thaizing lei ah update tuah ṭhan khawh kaa zuam te lai. Atu tiang Chin Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei. A tang remmi zongah nang ka dirkam ka herh, nang ka support ka herh. Namah tel lo hin The Chin Information zong rian ka ṭuan kho lo. Mipi nang ka nang ka dirkam a hau, nan thlacam piaknak a hau. Ralṭha tein a tang rihmi zongah ram le miphun ca tiin biadik le thildik phuan le chim peng ka chim khawh peng ka zuam peng lai timi zong ka van chim chih ka duh. Ka YouTube channel subscribe tuah lo nan um ahcun tuah ve ding kan sawm hna. God bless you all up here. Have fun guys.